Moi, gouttelette d'eau qui rêve de changer de cap ma vie, moi, la gouttelette qui ne veut ni être polluée, ni être gaspillée, moi, la petite goutte qui glisse sur les boutons de fleurs et laisse leur couleur charmer l'univers, moi qui porte la vie dans les prés et les forêts, qui garde en vie les êtres humains, qui vit au sein de leur corps et de leur âme. Mais hélas, ce sont ceux-ci eux-mêmes qui me détruisent, ceux-ci même qui n'ont pas compris ce qu'ils font, car d'abord, ils doivent eux-mêmes se connaître. Moi, une petite goutte insignifiante, je devrais changer de cap, je veux vivre, exister. Mon seul espoir est de devenir de l'eau courante, mon seul espoir est de m'écouler dans rivières et sources. Mon seul espoir est de me métamorphoser en une montagne de vagues et de déborder sur le monde entier, fleurissant et verdissant l'univers. De débuter ma propre danse dans la vie, de devenir vapeur, pluie, eau. Laissez-moi, moi, la petite goutte, rêver de plonger dans l'océan du souvenir, rêver de cacher mes larmes dans les gouttes de pluie, rêver de m'unir au rire d'un enfant. Alors, l'eau sera vie, l'eau sera âme. Et le rêve devint réalité, et la gouttelette pénétra dans le corps et l'âme d'une femme qui se tenait au bord du lac. La goutte était là, et comme si elle le lui chuchotait, elle suivit sa propre route, son propre voyage. La femme, ressentant même un sentiment d'abandon de la vie, le défaut d'eau, sent le souffle de l'abysse, sent la mort rôder tout autour d'elle et chaque forme de vie. L'existence de l'unique source demeurée pure est la seule raison qui lui donne la force de lutter. Ainsi, ne faisant qu'un avec la source, elle se perdit dans ses eaux turquoises. S'unissant à elle, elle envahit, elle ranima, elle caressa et embrassa les poissons des océans. Ah, quel rêve la vie ainsi! Elle monta telle une goutte au ciel et semblait danser dans la brise. Elle ne fit qu'un avec le souffle des vents. Et puis, elle devint vapeur, la goutte. Elle murmurait le chant des vents comme une berceuse, tel un souffle de vent. Alors, en une étrange pirouette, elle s'unit aux nuages et voyagea avec eux, dessinant des figures dans le ciel. Ah, je voudrais tant voler. Elle regarda la terre d'en haut. L'heure était venue d'apporter de l'eau aux rivières. Et en un geste gracieux, elle suivit le cours de la vie. Tombant sur la terre morte, une lueur de vie jaillit de ses yeux. L'existence de la vie est cette goutte elle-même, cette particule d'eau qui agonise pour vivre. Et d'un coup de sabre dans les brises, tel un oiseau, elle voyage dans les éthers et voit, ressent l'unicité et l'enjeu qu'elle représente, son existence. Les gens doivent tenter de saisir sa dimension. Combien ils la contaminent et l'ont condamnée à l'absence. Mais comment le monde peut-il être si aveugle ? Celui qui comprend cet enjeu aura appris à se connaître lui-même.